Gobar Tomid ta fadó díraí chuiti me an hamadóir siú anis agus má chluisin sibh Samsung tí fir díim se sin iad na tírí rechadóirí tí bhmuidin teach agus leannaí an Samsung sin ará artha an thabhraí. Cneoch me siosmuid agus ná airoch me ná aire me ferrigoch. Virginia, tá sé ná rac in Virginia, mar gheall bhíompir. Bhíompir an ghovarnóra nó an leas ghovarnóra nó gachéine ní is agam níos mó. Bhí na déanlaí ag íre neamh olint de bhíompir. Go dtí go bhfuair siad amach go rath an ghovarnóir imón míompir. Cosúil go bhfuil an órán athraithe beagánín. Tá mé beanú orm féin ar a scáileáin seo seachas a bheith beanú isteach sa camera. So, hello, camera. Well, tá sé an chunspóid agus na argóint ar lehannaí tuairimíochta a New York Times in Jove, mar san dúil tá na colúnathe tuairimíochta ag lé Ginmhilleadh Balla ó dhéarb ní cheannach mise sin. An príomh-eatarnaí nach Ardaine, sé Ardaine deirtar éidean. Tá an Tardaine gníomhach Matthew Whitaker ag rá ag tuairt le fios nár chuir sé leadar isteach I visrúchan Mueller. Well, ní séad mé gur chair. Tá an visrúchan ag leanach de ra tháinig an túslhuit gorós cór coiste brethúna an tí. Brethúnas an tí le déanaí ach dúilta se an visrúchan a chosaint. Well, dhéanach sé sin, Trump a chur isteach sa fosta. Paul Manafort tá nóíocht I leanach de raibh faoin duine seo. Ba é sin cathaoirleach feachtas Trump. Agus is cosúil gur rinne sé bréaga agus má dinis is cosúil gur rinne sin I bréaga seo le súil go bhíoch se maithúnas, pardon, ó Nuachtarán. Tá vis nach bhuaigh sé go fóil. Seo Meiriceá agus tá sagan céhí an Tuachtarán. Agus muid caintear an Nuachtarán ceanna, tá sesin tríéis na tríbloid go léir sa chógáil ag tuairt le fios go bhfuil sé salúpa I dtaobh an bhála seo. Agus réiteach idirgháthan na meá. Tá teaghálathe, idirmheartathe ón teach agus ón seanad ag teachtar chóréiteach slándála don Teorann. Chuineoí an rialtas in airigid muoinethe. Go dtí tréis an 5 mí feabhra. Rinne mé dermad cin dáta. Tá sé an $8 mí feabhra. Sinna méid? Ó, gábhilas an méidíag. Ginmhilleadh sé tá na colúnathe tuairimíochta ag lé Ginmhilleadh mar gheall ar an gúirt uachtarach.
atá éis srían a chur shrianta Ginmhilleadh agus iontas na niontas tá John Roberts cathaoirleach na cuairte uachtarí éis taobhú leis na libreálaí sa chuairt. Sesin go deimhin a dumpa cinenne an cuairte uachtarí 5 vóta in ceathair. Sesin is cosúil an vótálaí cóluthach inis. Man na bhfuil dul amór sí John Roberts an chéad duine chur trompisteach ach ní chuimhneam níos mó. Ní chuimhneam bhfuil sé an 10 bliain nó 8 bliain. Tá Ginmhilleadh sa spottholamas cibé. Agus é na lústar timpeall na tíre agus stáit cuimeadacha tuairim sin orthu. Ag reachtaíochta Ginmhilleadh nó phríghginmhilleadh fud na tíre. Le súil is dócha go rachar sé chomh le cuairt uachtarach báil. Dá me mise iad agus dá me choimeadach mise sa cheist bheadh mar sé déanamh rud céannas dócha. So sé tá siad tá stáit eile atá ag múnlú reachtaíochta bhuanós Ginmhilleadh reachtaíocht. So is go man éontóg aine leomach tá tuairim agam go bhfuil an tír ag scoilte na gáile agus gur scoilt saorga ar fad é. Cruthaithe ag an dream gríosathe seo tá géire an tír a scoilte. Tá an chuairt uachtarach ag clíonna I dtreo na heit deise. Well, bhí agus síl sin níl cad eile le ráthach. Jeff Bezos bocht is cosúil go cheol sé pictiúr dá chhlaat go dtí chalín chara, tá sé pósta, bhfuil bhí sé pósta. Agus slí amháin nuair slí eile tháinig drifúr an chalín chara ar pictiúr agus díal sin pictiúr le David Pecker. An duine leis an National Enquirer. Well, céir rinne Pecker ach rinne sé íireacht Dúmhál immert Jeff Bezos. An fear severe in Meiriceá beagnach. Well, bhís ag Bezos dearan, má tá an pictiúr sin ag David Pecker agus ag a chalín chara agus ag drifúr a chalín chara. Tá sé fud an dain henne féin. Agus mar sin chuair sé os cóirtaíl in de gilc sílim agus thug sé le fis go rá David Pecker I dtí Dúmhál Is na tháinig as seo ar de simú faoi seo gur chumile sé dain mór faoi dhríon raibh an tlaait. Agus gur úfás orm gur rá David Pecker ag chuir é an term táhail sracracht. sé déanana sracraachta. So Pecker atá híos leis in Nearabáire. Dálann sé bhí ceanlíne ionintach a gceann an nuachtán nuamhracha. Bezos exposes Pecker. Thar bar.
Dúirt dúsáid Bezos téir má complexifier bhfuil si sa bhéirlas cosúil gohfuil ach tá éonachil bis sa bhéirlas a bhil tan jobh an castachtúir a thiúras mise sin ach tá sé cum focail díirech mar a bhí Bezos. Tháinig an chulscara Bezos as an iardua ar in go léir go dtí gur thulamar faoi na teachsannaí passionanta seo, na teachsannaí téisiúla seo agus an Dúmhál. Well, tá géirithe inis ar a scéalach tá dá mór bainte antainna bheas. A roi mé an scéal go thomláin go dtí MBS Mohammed bin Salman an Dúmhár fór sádach. Bliain nó hin dúirt sé le cúntóir go núsáidteach sé piléir Jamal Khashoggi. Ní úsáid sí piléir dúsáid sé scanna agus theachta sé. Ní éisiún go fisiciúd rinne an fellmhairthe ach a chuid deifigí in gunsalacht na harpa Sáidí sa tuaisk. Tá is cúisíntais domsa an méid chaint sa chás seo idir cheapú idir MBS agus a chuid cáirte agus an méid chaintistis sa chonsalaachta idir cheapú. Sin mo chuidem go raibh isig a turc go raibh Khashoggi i Mueller, agus go raibh isig Khashoggi féin agus go raibh sé ag catha cúléisteoir, gléas cúléisteach de éigean don tuaisk. Sin an tám ag teanalín. Níl mir sé gíre leannacht ráid go leor nuacht i dionta go mar agus tá mé gíre an stuff seo dhéanas. Leanna mé ráid. Tá go leor mún sonraí i techt amach faoin fellmhar seo a rinne rialtas na harpa Sáidí. Céirt a bhí sainiolaí ar scrúdathe iarmhais ag déanna in Istanbul. Tácaí as an Arab hádach. Bhí leathan, rána siad leathan, sin duine a bhreanna díreach chasúil le Jamal Khashoggi. Gléas tá súsa mar ré acu, siúil timpeall na carach le tuisbáint go raibh Khashoggi beo go fóil. Nuair a bhí sé tachtaí agus gearr sús hena féin ag an Arab hádach. Do chreite an pleanáil a chuir siad isteach sa Dúmhár seo. Agus go raibh na sceanna teasca seo tógtha leo as an Arab hádach. Go ngearach siad in físaí an créatúir seo. Do chreite, uafásach. Tá Tholamh acadúil i tuairt le fios sé leas governor nó lieutenant governor i Virginia a bhfuil na líomhhain sí mí ampar churtha ina léib. Vanessa Tyson is einam don Olive, agus tá sisin ag líomhnú gur ionsaí an Lieutenant Governor Justin Fairfax í. Céanúir cé náid tíad is agam. Idir dálín tá an Governor agus an táirdaine i tuairteáí glúiche tá thar ag impiortha éirí a sefig tréis picturí techt amach den Governor ní chuineam níos mó duine acu agus é clúdathe le péint dó mar
gus liginter breagéadach agus liginter gur fear gormé. Doch right. So tá stair cinneach Virginia ag teachtamach as a gofra. Agus tá cáil forrásach an stáit caite drapisi. Ca Virginia's cosúil a stair a chursan áraf, a hógail san áraf. Ca siad I chursa chuntas agus sa bheá. An Venezuela tá smacht bhainaí águr an Venezuela le súil go mrisfar an tír fada agus éna ggéirchéim politiúil san áit. Ná bíoch géirchéim agat I bhíonaise na Meiriceánach a riamh mar brisí siad de hír. Jeff Bezos níl fetis sinna an canlín ar óm ag caint faoi. Bezos exposes pecker. So bhfuil idí. Níl tá Jeff Bezos neamhaiteach I dtíobh neamhchosint. Dianna sé an feibliocht agus is cum leis. Brett Stevens tá sé tuairt le fios go bhfuil daoine forrásacha ag ionsaí Israel. Ní he, tá Israel ag ionsaí Israel. Tá thar ag tuairt friúdachas, chur friúdachas I le gachéine dom tá ag cáine Israel. Má sé is neamhúdach mé féin, mar tá mé ag cáine in Israel chumach iomma. Ní he, is cáine hír atá dina cosar bholog chinne omláin. Der Jonathan Rauch agus Peter Vayner gur bíad na poblachtánaí a dag san aber seamuid. Cén aber níl is agam. Cén fá go sáiríonn chalíní bhuachalí sa scail nuair a hepan ortha sa náiteáidcha. Níl is agam. A bhfuil intach apra is grána san Eorop ag Páras? Níl is agam. Tá thar ag funóid agus ag maga faoi ó tógwaid sioch a blianúin. Tá thar trísteacht intaise, untaise? Intaise, brios níthe. Intaise anmhí rá chiad cearcha milliún blian dhís. Agus tá thar tríis fáilmach go rá ailse aige. So bhí ailse an. Rá chiad cearcha milliún blian áin. Tá chréite. Ailse má leis céal. Seo ceann becheart a bheith ham. Knáibhe. Ailse knáibhe. Teorann. Sé fiúna Teorann etlíonn siad saoir. Rud runne Timothéis. Is nach bhfuil airgid. Cheart ara mórthús a chuirtear seo. Scéal mór sna meán sóisialta sé. Tugtar riadara seanar. Seanar, smaile an tíarma sin. Mariú Déniúr is súnlis sa Bhrasaíl, súnlis scaile soccer. Tá scéir seo éis scape fud an dain. Ag eis uimnú mar machala in nán an takais. Ó sé, faoi dhéidir, bhí
fearréigeanna ag scebhliú pobl éireach Toronto le blianta fada. Agus honkas tíri rechador. Na, mecha is ag a dawn gur tíri rechador. Is buine chaniad. Well, vi sé na achran idir an Gréig agus an wacadóin gudí gur ahri an wacadón anam. Gus tan tachran, an tainis, an cheflint, hart. Féin eusú, tá New York Times trí sé féin a dhíru go mór féin eusú. Bír a second came off. Nuagin, tra terma ítach becheart an úsáid ní smó. Rud atá beg agus nó agus simúlach nach bhfuil mór an úsáid an. Nuagin. No rud nuaga. Chadir anna pacuin. Tá sí ar an telefís, flac. Tá ag sa charachtar paiblíthóra atá áurasach in a mórál. Ní léanú deile le ráthas an fisin. Paiblíthóra, flac leor. Bia, bíon bia anna gcónaí. Biamach atá biac le losaní, yum. Anam iontach an éan seo a dhéanann sfuaim agus atá bídach. Dáird éan. Ma chur réaltris mar a síbhain am go chomór sin. Is cosúil gúil gobunaí saothóla dochreite acab. Sagam gim agus is anmhethe dealtaí forréigneacha iad frisin. Tá clíonna le forréigean acab. Ináit instella an dóicach tosa capsúil robatach. Mis agam an dóicach mis ceann. Ach tá iniltóirí éis capsúil robatach a hógáil chrochú. Chug an instella inbheannacht inslin tí bhiste sa ghaile, os dócha slogandú seo agus déanann se an tinstella seo ón tí bhiste. Maidin smoine. Ach, má tá diabetes agus beidir nach chulainn dar ráhad. Is síbhain le Daisuke Wakabayashi. Seapánachas dócha. Breis chodannaí riamharachta. Ciaca pocail is searla. Breis chodannaí, smailiam breis chodannaí. Nó góhálas. Ar nó breis chodannaí, bín codannaí sa bhreis. Góhálas, góhálann sé leis an rud. Ciaca searla, ní is agam. Irwint, na. An corlach. Beidirlín fólam faoin dúchas ó Anna Karenina. An féidir? Go háidithe an dúchas atá bainteach le droch chorlach. Nílas agam. Mas féidir hu a chortú go héasca is duine mothálachú. Oké, sníad na scéalt, a chuaim a bhad thar an teorann ama ach bíú é go háidithe don dáir déan. Nes sinna méid, súlagam go maith muid a caint le chéile ríos ar a bhad, ach éidir an dálín bhím ra dé oribh go léir. Slán inis.